Mbuo gorngv mbuo naaic taux zoux haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang mbuo longc ziangh hoc camv gorx orqc, zungv aav lamh buo hlaax nyieqc nyei ziangh hoc hoqc taux Yesu Mienh. Yesu Mienh mv joux waac naaiv hnangv yie gorngv nor, zorngv mbuo naaic taux ziex laanh mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo Yesu Mienh. Mv baac mbuo buatc maaih ziex setv, ziex nzangh, ziex nyungc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo Yesu Mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu Mienh, ei Ging-Sou naaic Yesu Mienh haaix nyungc, weic haaix nyungc mbuo hoqc taux norm hoc-dauh, zoux haaix nyungc mbuo longc ziangh hoc ndongc naaiv camv hoqc taux norm hoc-dauh, weic zuqc Yesu Mienh maaih camv nyei gorngv ninh mbuo sienx Yesu Mienh mv baac mv zeiz benx longx nyei fangx. Mv zeiz benx longx nyei nyungc zeiv orqc, mv zeiz benx longx nyei mbiuv bun taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo Yesu Mienh naaic hnangv, mv baac liuz nor wuov zuqc hnoi mienh mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mangc taux naaic, o, naaic Yesu Mienh hnangv nor. Naaic fangx nyungc zeiv mbiuv buatc mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv Yesu Mienh. Weic ninh mbuo piatv, ninh mbuo pien, ninh mbuo ndortv orqc, douc Yesu heuc ninh mbuo zoux nyei gong orqc. Yesu cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc, mbuo zuqc zuangv Yesu nyungc. Se gorngv haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu mienh ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc mbuo piatv, ziex nyungc nyei mbuo piatv yiem zoux cing-nzengc nyei jauv, piatv yiem mbuo hnamv nyei jauv, piatv yiem mbuo korv-lienh nyei jauv, piatv yiem ziex nyungc mbuo zoux nyei, liemh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh orqc, ninh mbuo buatc taux gorngv, o, Yesu mienh hnangv nor. Nor nzuonx ninh mbuo daanh sienx Yesu mienh, ninh mbuo gorngv doqc, ninh mbuo mangc piex, ninh mbuo ngaengc mv oix sienx Yesu. Weic zuqc gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor nor, ninh mbuo mv oix sienx. Mv baac sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv haaix nor biux mengh gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh orqc? Maaih haaix nyungc mbiuv, maaih haaix nyungc zoux nyungc zeiv, maaih haaix nyungc zoux fangx gorngv naaic mbuo gengh Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh orqc? Ziex doic jiex daaih yiem naaiv Ging-Sou nor, ziex doic, ziex baeqv hnyangx, ziex cin hnyangx jiex daaih naaic orqc, Yesu mienh naaic ninh mbuo mengh nyei orqc, ninh mbuo zoux ziex nyungc, maaih ziex nyungc nyungc zeiv, ziex nyungc mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo jangx duqv orqc, zinh ndaangc naaic mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo dangh jienv ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo benx mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Maaih deix ninh mbuo maaih haaix nyungc ndiux jienv ninh mbuo biauv fai gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu mienh. Maaih ziex nyungc zoux benx ninh mbuo mbiuv fai gorngv zoux benx ziex nyungc nyei. Maaih deix dorh ga'naaiv daaih zorng orqc, zorng-zuqv nyei gorngv, yie mbuo Yesu mienh, yie mbuo zuqv nyungc lui-houx. Mbuo buatc ih zanc orqc, maaih ziex nyungc mienh ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, dorh ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo lui fai dorh ziex nyungc daaih kuangx ninh mbuo sin fai orqc, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Maaih deix mienh ninh dorh nyungc daaih mbiuv orqc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh ei Ging-Sou naaic maaih haaix nyungc mbiuv, maaih haaix nyungc zoux nyungc zeiv gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yiem mbuo nyei jiu-baang orqc. Mbuo gorngv taux gorngv Yesu mienh fai gorngv zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic haaix nyungc. Sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc zuangv Yesu nyei nyungc, zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo gorngv jiez gorn mbuo gorngv hnangv nor gorngv, mbuo gorngv Yesu mienh oix zuqc sienx zien leiz. Yesu se zoux zien leiz orqc. Mbuo hoqc taux da'yietv norm hoc-dauh, Yesu mienh orqc, mbuo zuqc zaangc, mbuo zaangc naaic ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh naaic nyungc-nyungc zienh daic mi'aqv. Mv baac mbuo zaangc naaic ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Yesu daic liuz nangh daaih da'faam hnoi, naaiv benx mbuo nyei kuv fienx. Yesu mienh mbuo hoqc taux gorngv Yesu mienh naaic mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac Ging-Sou. Se gorngv meih mv hiuv duqv Ging-Sou, meih mv hiuv duqv Ging-Sou naaic, meih mv haih hnamv Ziouv nyei waac Ging-Sou, meih yaac mv haih ei Ging-Sou. Weic naaiv sienx Yesu mienh se gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo heuc ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mv haih ei weic zuqc ninh mv hiuv duqv. Yesu mienh mbuo gorngv Yesu mienh mbuo naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo benx jiu-baang dongh ei Ging-Sou jiu-baang orqc. Mbuo baaux nzung mbuo zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo daux gaux mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo douc doz mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mbuox mbuox mienh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Se daaih gorngv Yesu mienh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux leiz. Mbuo daaih naaiv naaic mbuo buoqc zaangc weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo aengx hoqc taux gorngv Yesu mienh duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc kuonx naanc, ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc sic. Mv baac sienx Yesu mienh maaih baengh orn weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Naaiv nyungc zien baengh orn naaiv baamh mienh hnamv zaaic dongh mbuo maaih nyei. Weic naaiv sienx Yesu mienh mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo maaih baengh orn yiem Yesu bun daaih. Mv daan hnangv, mbuo hoqc taux Yesu mienh mbuo zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo yaac hoqc taux gorngv Yesu mienh mbuo zuqc korv-lienh mienh weic zuqc Zaangc Diex se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc korv-lienh mienh. Orqc, liuz mbuo aengx juangc jienv hoqc taux gorngv Yesu mienh zoux Ziouv nyei gong. Mbuo hoqc taux nyungc-nyungc dongh horpc Ziouv nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei dongh mv zeiz zuiz nyei. Se gorngv mbuo zoux weic Ziouv, naaiv se benx Ziouv nyei gong. Mv maaih yietc nyungc gong gorngv maaih nyungc benx sacred fai gorngv maaih nyungc benx secular. Mv baac nyungc-nyungc gong naaic benx Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz zuiz, mv zeiz doix-dekc Tin-Hungh nyei gong naaic hnangv naaic nor. Liuz mv daan hnangv, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux orqc, Yesu nyei mienh duqv Ziouv ceix en ceix fuqv. Ih hnoi naaic hnangv nor, Yesu nyei mienh orqc duqv Ziouv ceix en ceix fuqv. Corc mbuo mangc Ging-Sou nor, E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo haih koi daaih oc. Liuz yie doqc mbuo mangc jienv fai gorngv mbuo nyei m'zing laic wuov deix nor mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yietc duqv nyei. Yesu mienh duqv Ziouv ceix fuqv fai gorngv ceix en bun taux mbuo, ceix en ceix fuqv bun mbuo. Hnangv nor mbuo mangc gaax yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc taux da'8 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv ceix bun mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, aav dangh mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc hnangv nor. Ziouv aac, weic yie mbuo caux meih juangc maengc ziangh, weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, weic yie mbuo longc nzuih nyiemc Yesu, longc hnyouv sienx Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih, yie mbuo ziouc duqv njoux. Weic naaiv, weic meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv Singx Lingh ceix bun nyungc-nyungc fuqv yiem tin-dorngh njiec daaih, duqv zipv meih nyei domh en, duqv zipv meih nyei domh fuqv. Gengh laengz zingh za'gengh maiv gaux, Zaangc Diex, weic zuqc meih nyei en gengh hlo haic, meih ceix nyei fuqv za'gengh camv haic. Yie mbuo duqv daaih taux naaiv zueiz jienv naaiv nyei mienh, zungv biux mengh gorngv meih nyei fuqv gengh camv haic bun taux yie mbuo. Meih nyei en gengh gaux bun yie mbuo, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo corc maaih qiex haih mingh haih daaih haih taux naaiv daaih. Yie mbuo zueiz jienv naaiv yie mbuo haih haiz taux meih nyei waac. Naaiv gengh benx meih nyei domh fuqv bun yie mbuo maaih m'normh haih muangx duqv haiz, Zaangc Diex. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maaih m'normh mv baac ninh mbuo muangx mv haiz, fai gorngv ninh mbuo m'normh mv zoux gong, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh, duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, yie mbuo zuqc benx wuom-ginv, benx wuom-guaengv, liouc Ziouv nyei fuqv bun taux Ziouv nyei mienh. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv bun sienx ninh nyei mienh. Mbuo mv zuqc cai oc, corc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zuqc cai gorngv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo camv haic. Weic ninh hnamv mbuo, ninh gengh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Baulo ninh jiez gorn ninh gorngv yiem E^fe^so mv buonv sou, lengc jeiv yiem wuov E^fe^so mv buonv sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv, ziex nyungc en bun taux sienx ninh nyei mienh. Weic haaix nyungc oc? Weic haaix nyungc Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo? Weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, weic bun mbuo duqv longx yiem mbuo nyei maengc. Yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun yiem E^fe^so Zingh Tin-Hungh nyei mienh. E^fe^so mv buonv sou naaiv fiev daaih bun Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei mienh naaiv zuiz-mienh oc. Zuiz-mienh duqv zipv Ziouv nyei njoux en. Zuiz-mienh dongh leih nqoi zuiz mingh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh mbuo mv dunh yunh nyei mienh, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv zoux cing-nzengc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei mienh oc. Baulo ninh gorngv, Yie fiev bun Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan gorngv Tin-Hungh mienh, gorngv dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc Yesu wuov deix. Mv daan gorngv sienx Yesu hnangv, mv baac ziepc zuoqv nyei sienx Yesu nyei mienh. Ninh fiev daaih bun taux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh duqv njoux, Ziouv njoux ninh mbuo daaih. Liuz ninh mbuo oix zuotc Ziouv nyei nyungc, oix zuangv Ziouv nyei nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo ziepc zuoqv, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Yesu wuov deix. Ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih mienh ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei. Mv baac Baulo ninh gorngv, Yie fiev mingh bun dongh gengh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc Yesu wuov deix. Naaiv jienv nyei oc, ninh gorngv, Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh aah, da'yietv orqc, mbuo zuqc duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo ndaangc. Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux liuz, mbuo se daaih maaih baengh orn. Duqv baengh orn nyei mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec bun mbuo nyei maengc. Weic Yesu nyei mienh haiz kuv fienx, sienx kuv fienx orqc. Hnangv 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc, kuv fienx naaic Yesu orqc, doz mienh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, naaiv kuv fienx orqc, duqv siang-yungz jiex daaih. Sienx kaux Yesu nyei mienh duqv siang-yungz jiex daaih, ninh mbuo benx ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei mienh. Ninh mbuo duqv Zaangc Diex ceix en nyei mienh. Ziouv, dongh yiem Ziouv njoux mbuo wuov hnoi orqc, mbuo duqv Ziouv njoux mbuo, duqv Ziouv nyei en, duqv Ziouv nyei fuqv, ziouc maaih baengh orn weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Hnangv Lomaa Sou 5 zaang nor ninh hnangv nor gorngv orqc, maaih ziepc zuoqv sienx Yesu nyei mienh. Mv gunv gorngv Tin-Hungh ceix nyei en, ceix nyei fuqv ndongc haaix longx, yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo, hnangv yie gorngv, mbuo maaih deix orqc, mbuo duqv seix deix mueiz. Maaih deix mbuo duqv seix mueiz mv baac mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc mangc muonc deix ih hnoi taux orqc, da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, Yesu mienh duqv nyei fuqv. Yesu mienh duqv nyei fuqv orqc, Yesu mienh duqv haaix nyungc fuqv orqc? Yesu mienh duqv zipv nyei nyungc-nyungc fuqv yiem Yesu se benx longx jiex yiem baamh mienh nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo nyei maengc nor, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv naaic gengh benx longx jiex yiem mbuo nyei maengc. Yesu ganh gorngv orqc, Yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv buangv nyei maengc. Fai orqc, mbuo mienh waac faan gorngv dunh yunh nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo duqv buangv nyei maengc hnangv, mbuo mv haih duqv dunh yunh, weic zuqc yiem naaiv Janx nyei waac Ging-Sou naaiv benx buangv wuov joux waac. Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc, Yesu gorngv, Yie daaih, Yesu daaih doz benx dauh baamh mienh weic bun mbuo duqv ziangh maengc, oix bun mbuo duqv buangv nyei maengc. Sai-gorx mbuo, ninh mbuo sai-gorx mbuo duqv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc mbuo buatc taux orqc, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo buatc sai-gorx mbuo yiem An^ti^okc Zingh. Ga'nyiec nyei mienh orqc, mv gaengh sienx Yesu mienh buatc mv guanh mienh yiem An^ti^okc Zingh, ninh mbuo gorngv mv guanh mienh naaiv benx Yesu mienh. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 11 zaang 26 yiemc, sienx Yesu mienh jiez gorn ninh mbuo heuc mbuo benx Yesu nyei mienh, weic zuqc mv guanh mienh nor buatc zuangv Yesu nyei nyungc, ninh mbuo zoux zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh, ninh mbuo ziouc gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei orqc, maaih sienx Yesu mienh, mbuo duqv ziex nyungc fuqv yiem mbuo nyei maengc orqc. Ninh norm mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mangc mv guanh mienh, ninh mbuo gorngv naaic Yesu mienh fai? Mbuo zuangv Yesu fai? Maaih deix zeiz lorqc gorngv, O, naaic Yesu mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei mv baac mbuo zoux nyei sic zuangv Yesu nyei fai? Mbuo zuotc Yesu nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Longx jiex nyei yietc nyungc fuqv orqc, Yesu nyei mienh duqv zipv yiem tin-dorngh daaih fai yiem Tin-Hungh daaih, naaic mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Dongh Yesu liepc singx hnaangx nyei ziangh hoc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Matv^taai Sou 26 zaang 28 yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, Yesu nyei mienh duqv nyei fuqv naaic yietc nyungc fuqv dongh mbuo duqv tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv naaic, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv gorqv mbuo buatc taux mv zeiz nor zuiz nyei jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, naaiv gengh benx longx jiex nyei fuqv yiem siang-ngaengc waac mengh nyei kungx Yesu haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo doqc taux 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 21 yiemc gorngv, Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx Yesu mbuo buatc ziex kang, ziex kang Yesu zorc baengc zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc ziex nzunc nyei orqc. Yesu mv daan gorngv, O, jiez sin daaih, meih mbai nyei mienh jiez sin daaih yangh jauv. Ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc mi'aqv. Mienh oix daix ninh, mienh oix hoic ninh weic zuqc ninh hnangv naaiv gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh longx jiex nyei fuqv bun taux mbuo naaic duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou nor, dongh Yesu nyei mienh, ninh mbuo sienx Yesu wuov zanc, ninh mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo zuiz. Corc mbuo doqc nor, Gong-Zoh Sou 22 zaang 16 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 27 yiemc. Weic Yesu daic div mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, hnangv mbuo doqc Hipv^lu Sou 10 zaang 12 yiemc, Yo^han Sou 1 zaang 29 yiemc, 1 Bide Sou 1 zaang 24 yiemc. Yesu nyei mienh longx jiex nyei yietc nyungc fuqv naaic, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, weic zuqc zuiz bun mbuo caux Zaangc Diex maaih nqaeqv jienv. Mbuo jangx duqv dauh doic mienh, Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, zuiz bun mbuo caux Zaangc Diex maaih nqaeqv jienv. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc orqc, Yesu zoux nyei gong fioux nzaaux zuoqc mbuo nzuonx daaih. Longx jiex nyei nyungc fuqv naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv naaic se duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Yesu mienh yaac duqv Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei mienh. Maaih camv yie mbuo gorngv yie sienx Yesu. Maaih camv gorngv yie mbuo sienx Yesu, mv baac zien ei Ging-Sou naaic, mv zeiz mbuo sienx Yesu. Yesu ginv mbuo nzuonx daaih sienx ninh. E^fe^so Sou da'yietv zaang da'feix yiemc gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau coc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv mbuoqc horngh gorngv mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz za'bouc, weic zuqc lungh ndiev maaih mienh camv gorx zoux haaix nyungc Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en yiem mv gaengh zeix lungh zeix ndau coc ninh ginv mbuo daaih. Naaiv benx en bun taux mbuo, naaiv benx fuqv bun taux mbuo. Yiem Tin-Hungh nza'hmien ginv mbuo nzuonx daaih zoux haaix nyungc? Ginv mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, bun mbuo zoux cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh ginv mbuo nzuonx daaih zoux cing-nzengc. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh orqc, zorngv mbuo sienx Yesu ei Ging-Sou naaic, mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Zeiz nyei, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv dunh yunh orqc, zuov taux mbuo taux tin-dorngh. Mv baac yiem naaiv baamh gen coc naaiv orqc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc hnangv Yesu nor cing-nzengc. Cing-nzengc se leih nqoi zuiz mingh nitv fatv Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv da'hmz yiemc gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu naaic, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx, Tin-Hungh ganh dingc ziangx, ninh ginv mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh, bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv ei ninh ganh za'eix zoux, mv zeiz ei mbuo. Mbuo zuiz-mienh naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx. Zuiz-mienh naaic daic yiem zuiz mi'aqv. Mbuo mv haih gorngv mbuo haih nyie daaih sienx kaux cing-nzengc Tin-Hungh. Mv baac mbuo haih nyie daaih sienx kaux Tin-Hungh naaic, weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo nyie daaih fingv jiez daaih, bun mbuo haih zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, bun mbuo sienx kaux Yesu Giduc, bun mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong, se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo naaic orqc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, mbuo yaac zuqc zuangv ninh, mbuo yaac zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mingh orqc, caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo mienh waac gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo zuiz-mienh naaic hnangv naaiv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Maaih eix leiz gorngv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv Yesu zoux nyei gong, zipv Yesu div dongh mbuo zoux nyei orqc, Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh jienv. Yesu zoux nyei gong orqc, mv daan gorngv fioux, zuoqc, nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yiem Zaangc Diex. Zaangc Diex mangc mbuo nor, mv buatc mbuo zoux nyei, mv baac buatc ninh Dorn zoux nyei gong weic mbuo. Naaiv Janx nyei waac heuc imputation of righteousness. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zipv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo se daaih haih buangh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo se daaih haih caux cing-nzengc nyei Zaangc Diex yiem tin-dorngh weic zuqc mbuo maaih Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Yesu mienh mbuo duqv caux Zaangc Diex, mv daan gorngv maaih jiu tong fai daux gaux. Naaiv benx fuqv orqc. Se gorngv mbuo zaah taux kungx zaangc zien wuov dauh Ziouv, haih maaih naaiv nyungc jiu tong. Kungx nduqc nyungc dongh mbuo sienx Yesu Giduc, Ging-Sou daaih Yesu, mbuo haih caux ninh jiu tong, haih caux ninh gorngv waac, haih caux ninh daux gaux. Nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh mv haih caux ninh mbuo zienh jiu tong. Mbuo buatc orqc, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh, ih zanc yiem naaiv lungh ndiev zaangc zienh nyei mienh, nyungc-nyungc ninh mbuo zaangc zienh nyei orqc, ninh mbuo mv haih caux ninh mbuo zienh jiu tong. Ninh mbuo zienh mv haih caux ninh mbuo jiu tong. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo haih caux Zaangc Diex jiu tong. Mbuo caux ninh gorngv waac yiem mbuo nyei daux gaux. Ninh caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, Singx Lingh longc Ging-Sou caux mbuo jiu tong ih jaax hnoi naaic hnangv nor. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo heuc mbuo mv dungx namx hnyouv mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zanc-zanc daux gaux. Lugaa Sou 18 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu aengx longc naaiv diuh waac-beiv njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, oix zuqc zanc-zanc daux gaux, maiv dungx hnyouv namx. Yesu gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, heuc mbuo oix zuqc caux Ziouv gorngv waac. Deix baav mbuo caux Ziouv gorngv waac liuz, mv yienc mbuo nyei sic. Mbuo maaih baengc orqc, mbuo daux gaux liuz mbuo daaih maaih baengc nyei. Mv baac deix baav yienc mbuo hnangv nor buatc taux mbuo nyei baengc, weic zuqc yienc mbuo, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei m'zing mangc taux dongh mbuo buangh zuqc nyei baengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Yesu mienh haih bungx laangc nyei caux Ziouv jiu tong daux gaux. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 14 yiemc ninh gorngv, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx. Ziouv nyei eix se yiem Ging-Sou. Weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo daux gaux, mbuo zuqc daux gaux ei Ging-Sou. Zorqv mbuo daux gaux mv ei Ging-Sou naaic, mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Mv baac se gorngv mbuo daux gaux ei jienv Ziouv nyei eix tov haaix nyungc, Ziouv muangx mbuo. Hnangv nor zorqv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac tov nor, mbuo tov mv dorngc. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor, mbuo zunc Tin-Hungh hnangv. Mbuo haiz taux maaih ziex nyungc, ziex setv, ziex nzangc mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo muangx ninh mbuo daux gaux nor, naaic ninh mbuo mv zeiz daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Ninh mbuo zunc ninh mbuo nyei ziouv, zunc ninh mbuo ziouv gorngv zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov, bun naaiv bun wuov oc. Ndaangc zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh ninh mbuo hnangv nor zunc nor. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo daux gaux mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex maaih jiu tong. Mbuo tov nyei naaic, hnangv nor tov ei ninh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix naaic yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo oix hoqc daux gaux oc, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor mbuo daux gaux mv dorngc Tin-Hungh. Baulo mbuox Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang nyei mienh hnangv naaiv gorngv, yaac oix zuqc mv dingh liouh nyei daux gaux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 15 zaang 17 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh mv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih eix leiz gorngv yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zanc-zanc caux Ziouv jiu tong nyei, zanc-zanc caux Ziouv gorngv waac nyei. Mbuo daux gaux naaic mbuo caux Ziouv gorngv waac, Ziouv caux mbuo gorngv waac naaic doqc Ging-Sou. Weic naaiv oc, mbuo daux gaux nyei mienh mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv yie kungx caux Ziouv gorngv waac, kungx caux Ziouv gorngv waac mbuox Tin-Hungh tengx naaiv tengx wuov, mv baac yie zungv mv muangx Ziouv gorngv nyei. Mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Tin-Hungh dau mbuo nyei waac yiem Ging-Sou bun mbuo mangc taux hnangv haaix nor oc. Naaiv jienv nyei, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo yaac zuqc caux Ziouv gorngv waac yiem daux gaux jauv hnangv nor i nyungc. Yiem naaiv lungh ndiev Yesu nyei mienh horpc zuqc benx zieqv duqv en-zingh jiex nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh naaic ceix fuqv bun mbuo gengh camv gormx fungc aqv. Mbuo haih, yie gorngv nor, mbuo haih mingh haih daaih naaic Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo maaih qiex tauv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo haih nyanc Tin-Hungh nyei fuqv. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc ninh gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo muangx jienv joux waac, caux Yesu juangc maengc ziangh naaic sienx Yesu nyei mienh, duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc nyei mienh. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh oc, ninh gorngv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Tin-Hungh oix zien sienx Yesu mienh naaic yiem maanc sic oc, yiem maanc sic laengz zingh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en liuz mbuo yiem maanc sic laengz zingh. Hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc sic oc. Naaiv maaih deix mienh sienx Yesu ninh gorngv, sortv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix benx Yesu mienh oc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac. Lomaa Sou da'ziepc zaang 17 yiemc ninh gorngv, mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo se haih sienx Ziouv nyei waac, liuz mbuo se haih ei Ziouv nyei waac. Sortv mbuo benx caux Yesu juangc maengc ziangh mienh, mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac goiv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz hnangv Lugaa Sou 13 zaang da'faam yiemc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz oc, nyiemc mbuo zuiz bun taux Tin-Hungh, hnangv Lomaa Sou da'ziepc zaang da'ziepc yiemc nor. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc nyei mbuo sienx Yesu mienh oc, bun mbuo mangc taux naaiv mv daan hnangv, yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'faam yiemc Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Muangx joux waac, caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Maaih mienh mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv, yie haiz haaix jangx mv zeiz hnangv nor naaic, nyei maengc haaix jangx yie mv haih duqv nyungc-nyungc fuqv aac. Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh, mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-dorngh nyei fuqv naaic haaix nyungc? Maaih deix mienh zueiz jienv naaiv oc, ninh mbuo hnamv taux, haaix zanc mbuo doqc E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh ninh gorngv, liuz mv daan hnangv, bun mbuo juangc maengc nangh daaih caux ninh zueiz jienv tin-dorngh. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, duqv nyungc-nyungc fuqv. Maaih deix ih zanc norm ziangh hoc mbuo duqv njoux, duqv baengh orn, duqv ninh guangc zuiz. Mv baac zien fuqv naaic maaih hnoi mbuo duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Maaih deix yiem naaiv jiu-baang hnangv yie gorngv nor, mbuo muangx haiz mv deix waac gorngv Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo haiz hnangv yie gorngv nor, haiz muangx haiz mv deix doz oc, mbuo haiz gorngv, mbuo hnyouv mbuo hnamv gorngv, aav, yie nyei maengc naaic yie buangh zuqc ziex nyungc, haaix jangx yie mv zeiz duqv Tin-Hungh nyei fuqv niaa. Yie maaih ziex nyungc daaih Tin-Hungh mv hnamv yie daaih, yie daaih buangh zuqc saah. Maaih deix mienh wuov jiez gorn hnangv cai oc, jangx jienv oc, mienv nyei gong naaic, da'yietv jiex nyungc ninh zoux naaic nduov sienx Yesu mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc oc, daauv doic mienh Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv nyanc, nyanc nor meih daic. Mv duqv nyanc mv deix biouv, nyanc nor meih daic oc. Mienv gorngv nyanc mv daic lorqc. Naaic Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngx, hiuv duqv naaiv hnangv. Mbuo buatc oc, mienv nduov mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh gorngv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv nyungc-nyungc Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv bun mbuo. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc nyei sic, ziex nyungc kouv naanc nyei jauv, ziex nyungc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv, aav, naaic daaih mv zeiz saah? Haiz nyei maengc mv duqv tin-dorngh nyei guoqv niaa. Weic zuqc mbuo mangc taux mbuo sic yiem mbuo ganh nyei m'zing, mbuo mv zeiz mangc taux mbuo sic yiem Ziouv nyei m'zing. Weic naaiv oc, maaih deix ninh mbuo zueiz jienv hnangv nor daaux nzuonx mbuo sienx Yesu mienh, daaux nzuonx oc, mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv oc, haaix jangx maaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv gorngv, mv daaih gorngv yie mv duqv tin-dorngh nyei fuqv. Yie nyei maengc naaic hnangv jiex yiem jienv deic-bung-huaang, yiem jienv deic-bung-huaang, deic-bung-ngorc, zuqc ziex nyungc hoic, zuqc ziex nyungc ging-borqc, ziex nyungc sic. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo ninh gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 yiemc taux 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc oc, Baulo ninh hnangv naaiv funx, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Ninh gorngv ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei naaic, mv gunv haaix nyungc sic baac funx benx faix-fiuv sic, beiv taux dongh mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh nyei. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Maaih camv nyei ninh mbuo buangh zuqc sic naaiv baamh gen, ninh mbuo gorngv, o, daaih yie mv duqv tin-dorngh nyei fuqv mv baac lorqc, weic zuqc mbuo douh dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mv zeiz douh dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Yie gorngv naaic gaax mbuo oc, se gorngv yiem naaiv mingh 50 hnyangx, yiem naaiv mingh 100 hnyangx yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, mbuo buangh nyei mbuo funx gorngv mbuo kouv jiex nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu oc, yiem naaiv mingh 50 hnyangx, 100 hnyangx, corc mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux Ziouv yiem oc, mbuo gengh maaih njien-youh orn-lorqc, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux ih zanc mbuo buangh zuqc nyei naaic funx benx faix-fiuv sic, beiv taux dongh mbuo duqv nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor mangc oc, mbuo mv zeiz mangc duqv buatc nyei, mangc dongh Tin-Hungh laengz nyei. E^fe^so Zingh nyei Yesu mienh ninh mbuo za'gengh duqv fuqv. Mv baac norm jiu-baang naaiv corc mbuo doqc jienv E^fe^so Sou mingh nor, liuz mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou nor, 40 hnyangx jiex mingh hnangv. 40 hnyangx jiex mingh hnangv oc. Norm jiu-baang naaiv ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh. Mv baac 40 hnyangx jiex mingh yiem Laauc Yaangh Sou oc, E^fe^so norm jiu-baang ninh mbuo ndortv hnamv. Ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux norm zingh nyei jiu-baang naaiv oc, ninh mbuo gengh duqv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih kaux Giduc Yesu benx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo yiem Ziouv nza'hmien zoux cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx nyei mienh. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo jaa-ndaangc dingc ziangx bun ninh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh. Mbuo zuiz-mienh oc, mbuo za'gengh haih sienx Tin-Hungh, haih, yie gorngv, haih duqv Tin-Hungh nyei en liouc njiec daaih bun mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec daaih bun mbuo maengc. Waac naaic gengh maiv dorngx gorngv oc, Tin-Hungh nyei fuqv naaic gengh longx gorx bun mbuo. Yiem naaiv baamh gen mbuo hnamv daaih mbuo duqv haaix nyungc naaic funx jaaix jiex bun mbuo oc. Nyungc-nyungc mbuo duqv nyei jiex nzengc. Hnangv yie gorngv, yiem naaiv mingh 50 hnyangx, yiem naaiv mingh 100 hnyangx, mv maaih jaax-zinh. Biauv yaauc, mbuo nzuonx seix ziangx mi'aqv. Cie yaauc, nzuonx seix ziangx mi'aqv. Haaix nyungc mbuo maaih nyei oc, nzuonx seix mv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. Mv baac dorh Tin-Hungh bun nyei oc, yietc liuz. Naaiv gengh jienv gormx fungc aqv, bun mbuo mangc taux hnangv E^fe^so Sou nyei sienx Yesu mienh, ninh mbuo kaux Giduc nyei nziaamv oc, ninh mbuo duqv zuoqc nzuonx daaih, ninh mbuo duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx hnangv E^fe^so Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc gorngv nor. Naaiv deix fuqv naaiv bun mbuo gengh mangc gengh hnamv zaaic nyei fuqv bun mbuo mangc. Yesu mienh, sienx kaux Yesu nyei mienh za'gengh duqv hnamv maiv zaaic nyei fuqv. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo duqv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv Singx Lingh yiem hnyouv, maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic gengh benx domh fuqv domh en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh oc, mbuo duqv longx nyei. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, maaih deix ninh mbuo sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo duqv longx nor, ninh mbuo funx benx fuqv. Zeiz nyei saah? Se gorngv haaix nyungc ninh mbuo duqv longx yiem ninh mbuo maengc nor, gorngv naaic benx fuqv. Buangh kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh, aqc duqv bun ninh mbuo funx oc, weic zuqc ninh mbuo benx baamh mienh, aqc duqv bun ninh mbuo funx benx gorngv naaiv benx fuqv. Zeiz nyei fai? Mbuo haiz haaix dauh Yesu mienh ninh mbuo duqv buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc baengc, buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic, ninh gorngv, Naaiv Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux yie. Yie haiz taux yietc dauh, maaih dauh janx-muangz nor, ninh lunx nyei oc, ninh mingh wuov koiv ziouh wuom nor. Liuz ninh yietv biu njiec koiv, liuz ninh nyei jaang za'gengh zong zuqc wuov koiv oc, liuz zoux ninh jaang nauv liuz, yietc seix mienh dorh jienv dienx. Mbuo buatc taux ih zanc ninh hnoi-hnoi oc, dorh jienv dienx, mv baac ninh dorh ninh nyei zingh ginx daaih gorngv mbuox mbuo, gorngv taux gorngv weic naaiv benx fuqv bun taux ninh. Se gorngv hnangv naaiv nor, ninh zungv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Liuz hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, maaih camv nyei mbuo duqv longx, mbuo benx fuqv hnangv. Mbuo buangh zuqc kouv naanc kuonx naanc, buangh zuqc sic nyei jauv, mbuo mv benx fuqv. Mv baac ei Ging-Sou nor oc, ei Ging-Sou nor da'nyeic nyungc oc, kuonx naanc, kouv naanc se benx fuqv bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Kouv naanc se fuqv weic mbuo duqv caux Giduc juangc kouv. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Mbuo zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic. Mbuo mv dungx funx gorngv naaic mv maaih mienh buangh, mbuo ganh buangh hnangv, daaih maiv mienh buangh oc. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, meih maaih haaix nyungc baengc baac, zuqc mienh ging-borqc haaix nyungc baac, maaih mienh camv gorx yiem naaiv seix zaangc buangh fih hnangv nyei. Weic naaic mbuo mv dungx hnamv gorngv naaic mv maaih mienh buangh jiex, meih ganh nduqc dauh buangh hnangv. Mv zeiz hnangv naaic. Mv dungx hnamv gorngv meih buangh nyei sic naaic Tin-Hungh mv hnamv meih, yaac mv zeiz hnangv naaic. Daaux nzuonx oc, mbuo buangh nyei sic mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo caux Giduc siouc kouv. Yesu dunh yunh. Wuov dauh oc, nyungc-nyungc ninh zoux naaic zoux longx nyei sic. Mienh ziouc gorngv zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ding ziepc nzaangc jaax. Mv dauh janx-zaqc naaiv hnangv nor, ding janx-zaqc fai ding ninh? Baeqc fingx mienh gorngv ding ninh, bungx janx-zaqc zungv hnangv nor zoux orqc. Mbuo hnamv gaax, mbuo zuiz-mienh duqv Ziouv njoux mbuo daaih. Mbuo siouc kouv naanc nyei naaiv baamh gen naaiv benx fuqv nyei. Maaih buonc mbuo siouc kouv, maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo siouc kouv mbuo se hoqc duqv. Mv siouc kouv nyei mienh naaic, ninh mv hiuv duqv ninh mbuo maengc maaih jaax-zinh. Ninh mv siouc kouv naaic, ninh mv hiuv duqv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem ninh mbuo maengc, mv hiuv duqv lungh ndiev haaix nyungc gengh jienv, haaix nyungc gengh jaaix. Mv baac ninh mbuo siouc kouv nor, ninh mbuo hiuv duqv daux gaux nyei jaax-zinh. Ninh mbuo hiuv duqv maengc nyei jaax-zinh. Ninh mbuo hiuv duqv hmuangv doic jaax-zinh. Maaih ziex nyungc naaic, cuotv liuz mbuo siouc kouv naaic, mbuo mv hoqc duqv yiem naaiv seix zaangc. Kouv naanc nyei fuqv naaic, weic hnyouv mbuo maaih kouv naanc naaic benx fuqv weic zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Maaih camv nyei oc, corc mbuo mv buangh zuqc sic, mv buangh zuqc kouv naanc, mv buangh zuqc kuonx naanc, mv buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mv sinx taux mbuo nyei sienx fim. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 29 mingh taux 30, Baulo ninh gorngv mbuox norm jiu-baang mienh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc. Mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh bun fuqv bun en mbuo daaih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Se maiv daan sienx ninh hnangv. Tin-Hungh mv zeiz gorngv heuc mbuo sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc weic Yesu siouc kouv nyei. Tin-Hungh longc siouc kouv nyei sic ceix mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei sienx fim. Mv daan hnangv, bun mbuo haih maaih buonc caux ninh juangc diev yaac juangc siouc kouv duqv ziangh maengc. Mbuo buatc oc, cuotv liuz mbuo nyei maengc naaic, naaiv camv nyei maaih mienh nyei youz oc, cuotv liuz ninh mv haih yangh jauv aqv. Mbai mienh mv haih yangh jauv, ninh se daaih caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Cuotv liuz ninh mv haih dongz aqv oc, ninh se daaih bun nzengc ninh maengc, mbuoqc nzengc ninh maengc Tin-Hungh. Maaih camv nyei mienh cuotv liuz ninh mbuo maengc hnangv nor oc, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mv hiuv duqv gorngv kouv naanc naaic benx fuqv. Hnangv yie mangc taux nyei youz nor, se gorngv ninh mv buangh zuqc kouv naanc, ninh zungv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Corc ninh mv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ninh ndortv deic nyuoqc gauh fatv mv zic. Hnangv nor yie mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, 4 hnyangx nyei ziangh hoc naaic gengh kouv gorx bun taux yie mbuo. Mv baac yie mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem kouv naanc nyei ziangh hoc. Naaiv mv daan hnangv, kouv naanc nyei fuqv naaic gengh camv gormx fungc aqv. Naanc zingh naaic bun mbuo mv hanc baamh gen. Sorng mbuo mv buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic maaih camv nyei, mbuo nyei hnyouv naaic hanc taux baamh gen. Mv baac kuonx naanc, kouv naanc, naanc zingh pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. Mbuo nyei hnyouv naaic maaih ziex nyungc zienh hanc taux orqc. Mv baac cuotv liuz mbuo buangh zuqc mv deix sic liuz nor, haaix nyungc jienv hnangv yie gorngv mbuox mbuo, jiex daaih nor hlaax nyieqc yie mv haih yangh jauv, yietc hlaax nyieqc daaih mv haih dongz benx, mienh hnangv kekv jienv orqc. Haaix nyungc mv jienv, zinh ndaangc nor, o, mbuo nyei miev aah zuqc jienv gorx zoux nzueic nyei. Mienh jiex jauv zanc-zanc yangh jauv yiem mbuo gaengh ndaangc oix zuqc buatc mbuo miev nzueic. Mv baac zaux mun dauh miev sie ndongc haaix mv jienv, miev nqaai deix mv jienv, weic zuqc ganh nyungc gauh jienv mi'aqv. Mbuo buangh zuqc kouv nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, njaaux taux mbuo haaix nyungc gengh jienv, haaix nyungc gengh mv jienv yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc gengh maaih jaax-zinh. Yie gorngv taux jienv naaic, yietc liuz nyei jienv fai minc zinh nyei jienv. Maaih camv nyei minc zinh nyei jienv hnangv, mv baac maaih camv nyei yietc liuz nyei jienv. Naanc zingh zoux bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Naanc zingh naaic bun mbuo mv kaux mbuo ganh. Naanc zingh kuonx naanc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mv daan gorngv sinx mbuo nyei sienx fim hnangv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv douz sinx jiem. Zien jiem zungv zuqc sinx oc, weic zuqc zien jiem mv baac maaih deix jiem nqaiv yiem jienv nyei, oix zuqc longc douz sinx ninh mbuo ganh gauh zien oc. Mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv zanc-zanc zuqc douz sinx, mv zanc-zanc zuqc Tin-Hungh nyei singx douz sinx mbuo nyei sienx fim nor oc, mbuo gengh mv duqv sinx. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim naaic zanc-zanc fih hnangv nyei. Mbuo buatc maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo gengh hnangv dongh mbuo mienh nyei waac. Se gorngv mbuo buatc maaih dauh fu'jueiv oc, duqv 5 hnyangx mv baac corc hopv nyorx nyei, mbuo hnangv naaiv gorngv. 5 hnyangx 10 hnyangx corc hopv nyorx, mbuo gorngv, O, m'dauh fu'jueiv naaiv daaih maaih nyungc sic mv horpc aqv, nqorngv-famv mv horpc aqv, weic zuqc ndongc naaiv gox corc hopv nyorx nyei. Mv baac mbuo buatc maaih ziex nyungc sienx Yesu mienh sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo horpc zuqc nyanc hnaangx aqv, oix zuqc horpc zuqc doqc Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac. Mv baac yie corc mv haih dorh Tin-Hungh hnaangx daaih uix mbuo, mbuo mv haih nyanc orv, mbuo corc oix zuqc horpc, oix zuqc hopv nyorx hnangv. Mbuo oix zuqc zoux njaaux nyei mienh, mv baac mbuo corc qiemx zuqc mienh njaaux meih mbuo. Naanc zingh njaaux mbuo hnangv haaix nor daux gaux orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Zorqv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, kuonx naanc nyei sic, naanc zingh jauv naaic, njaaux mbuo gengh hnangv nor caux Ziouv jiu tong. Mv zeiz daux gaux zunc Tin-Hungh zorc baengc. Tin-Hungh haih zorc meih nyei baengc longx nyei lorqc, mv baac meih hnyouv nyei baengc ni. Maaih mienh naaic ninh mbuo sin mv maaih baengc, mv baac maaih lingh wuonh nyei baengc, maaih hnyouv nyei baengc. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaic, nzunc nzunc Tin-Hungh zorc mienh nyei baengc. Tin-Hungh mv daan gorngv maaih deix naaic ninh duqv sin zorc longx hnangv 10 dauh oc, gomh huv baengc mienh, nduoh dauh duqv sin zorc longx. Maaih yietc laanh mienh duqv ninh nyei hnyouv, lingh wuonh caux sin zorc longx duqv njoux hnangv, nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Wuov deix nduoh laanh mienh mingh mi'aqv. Mv nzuonx daaih, mv zieqv duqv Tin-Hungh, duqv sin zorc longx mingh mi'aqv. Kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh se fuqv bun taux mbuo sienx Yesu mienh, weic zuqc njaaux mbuo mangc taux wuov ndaangc yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh. Sienx Yesu mienh aah, mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh, mv maaih kouv naanc, mv maaih kuonx naanc aqv, mbuo mv mangc taux tin-dorngh nyei jauv ndongc haaix camv. Mbuo kungx mangc taux baamh gen minc zinh nyei. Mbuo mv zeiz mangc taux minc zinh baamh gen. Maaih camv nyei ninh mbuo kungx mangc taux naaiv seix zaangc nyei jauv. Mv baac dongh buangh kouv naanc nyei mienh, buangh naanc zingh nyei mienh, kuonx naanc nyei mienh, mv deix mienh naaiv benx fuqv bun taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo liuc leiz ninh mbuo nyei maengc taux tin-dorngh nyei jauv, ninh mbuo mangc taux hoz nqaang jauv, yietc liuz yiem nyei dorngx, ninh mbuo mbenc ninh mbuo maengc hnangv nor. Weic naaiv oc, kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh naaic benx fuqv weic njaaux mbuo gauh haih korv-lienh mienh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc jauv, haaix nyungc sic baac mbuo buangh nyei kuonx naanc, kouv naanc zoux bun mbuo gauh haih orn mienh nyei hnyouv. Se gorngv meih mv buangh jiex nor, meih mv haih orn mienh ndongc haaix, weic zuqc meih mv hiuv duqv, meih mv seix jiex mueiz. Mv baac meih ganh buangh jiex nor, meih gauh bieqc hnyouv, gauh haih orn mienh nyei hnyouv. Hnangv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex. Tin-Hungh korv-lienh mbuo wuov dauh, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, kuonx naanh, ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanh nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor orn mienh nyei hnyouv. Sienx Yesu mienh hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor orn meih, meih hnangv nor orn mienh nyei hnyouv. Meih buangh zuqc nyei kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh, kuonx naanh yiem meih nyei maengc liuz nor, Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh nor longc mienh orn meih hnyouv, longc ninh nyei waac orn meih hnyouv. Meih buangh zuqc mienh, buangh zuqc sic, meih yaac zuqc hnangv nor zoux. Hnangv gorngv nor, meih zaux mv mun nor, buangh zuqc mienh zaux mun aqv, meih korv-lienh mv baac meih mv hiuv duqv korv-lienh ndongc haaix. Mv baac meih ganh zaux mun jiex nor, meih gauh korv-lienh deix. Meih mv maaih mienh nzuonx seix yiem meih hmuangv doic jiex oc, dongh meih hnamv nyei mienh, nitv fatv nyei mienh nzuonx seix nor, maaih mienh nzuonx seix meih gorngv, O, yie mbuo korv-lienh gormx mbuo. Nor hnangv gorngv nyei oc, mv baac hnyouv gengh mv bieqc hnyouv taux gorngv dongh ndortv nitv fatv jiex. Mv gunv meih auv, meih nqox, meih nyei hmuangv doic, meih die, meih maa fai dongh deix naaic ninh mbuo bieqc hnyouv, dongh ninh mbuo buangh zuqc sic. Kouv naanc, kuonx naanc fai naanc zingh naaic benx fuqv bun taux mbuo, weic bun mbuo zanc-zanc jangx jienv maengc se nangv nyei. Mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen naaic nangv haic. Ziangh fai daic naaic nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc hnangv naaic, ninh gorngv, Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Maiv dungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Pou-tong nyei mienh orqc, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh, zuov taux ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc fai naanc zingh. Maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc ndongc haaix jienv, ndongc haaix jaaix duqv taux naaic, fai ninh mbuo mv hiuv duqv maengc jienv jaaix, zuov taux ninh mbuo buatc ninh mbuo hnamv nyei mienh nzuonx seix mingh. Hnangv maaih mienh gorngv nor, maaih deix mienh mv hiuv duqv ninh mbuo auv jaaix, ninh mbuo nqox jaaix, zuov taux yiem wuov benv orqc. Liuz ninh mbuo buatc yiem wuov benv, ninh mbuo se hiuv duqv nyiemv, cuotv liuz naaic ninh mbuo mv nyiemv orqc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv nyei mienh, mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh nyei jauv, mv deix naaiv njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx. Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo maaih jaa hnangv, yiem tin-dorngh mbuo mv maaih. Hnangv nor mbuo gengh zuqc longc nyungc-nyungc ceix, nyungc-nyungc liepc, nyungc-nyungc zoux jienv yiem mbuo nyei jaa. Njang hnoi orqc, benx yie mbuo dorng jaa duqv 24 hnyangx. Dieh norm buoqc zaangc orqc, yie njaaux taux yietc norm hoc-dauh, hnamv ganh nyei auv, taaih ganh nyei nqox. Yiem naaiv seix zaangc mv gunv mbuo ndongc haaix baac, zoux haaix nyungc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc hnamv ganh nyei auv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo zoux haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux sieqv dorn mienh taaih ganh nyei nqox. Liuz nor mbuo mangc taux deix i nyungc nor, maaih camv nyei dieh norm buoqc zaangc mbuo se hoqc taux naaic. Mv baac yie gorngv ih hnoi se orqc, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei kuonx naanc, naanc zingh fai orqc, nyungc-nyungc naaic njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh nangv gorx. Yietc diemv qiex hnangv haih yienc nzengc nyungc-nyungc nyei. Mv laanh mienh naaiv mbuo laaic duqv gorngv zanc-zanc caux mbuo yiem, yietc diemv qiex hnangv haih maaih, mv maaih ninh nyei. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc zieqv duqv maengc nyei jaax-zinh. Mbuo zuqc buangv orqc, mbuo buangh nyei kouv naanc, kuonx naanc fai naanc zingh naaic, mv zuqc zuov taux naaic bun mbuo zieqv duqv jienv nyei hnangv nor. Tov Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo haih mangc duqv tong mbuo buangh zuqc nyei sic yiem Ziouv nyei m'zing. Liuz nor mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh naaic benx fuqv bun taux mbuo. Hnangv yie gorngv nyei zaux mv mun nor, yie mv lamh mienh, yie mv oix zueiz ndau aqv. Yie naaic yie oix zoux nyungc zoux nyungc, yie biauv naaic daaih mv dingh liouh, yie oix mingh naaiv mingh wuov fai oc. Mv baac oix zuqc zaux mv haih dongz, buoz i bung mun mv haih dongz. Zueiz jienv ndau nor se hiuv duqv gorngv dingh njiec, hnangv Ging-Sou gorngv dingh njiec hiuv duqv yie se Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo mv oix dingh orqc. Mbuo oix zoux naaiv zoux wuov, mbuo zuqc muangx naaiv hnangv mbuo zoux wuov. Yie janx nyei waac heuc multitask nor wuov. Yie naaic yie haaix nyungc oix zoux multitask. Yie nzaaux sin orqc, yie zuqc muangx jienv nyungc janx gorngv njaaux ganh nyungc. Yie japv miev naaic yie zuqc muangx jienv nyungc. Yie mingh yangh jauv yie zuqc muangx jienv nyungc fai zuqc zoux nyungc nyei hnangv nor. Liuz yie mv oix zoux yietc nyungc hnangv liuz nor, wuov zanc dingh njiec daaih, zaux mun buoz mun daaih dingh njiec daaih gorngv mv haih zoux haaix nyungc aqv. Liuz nor se zoux nduqc nyungc hnangv. Tov Tin-Hungh orqc, bun mbuo gengh haih hnangv nor mangc taux mbuo buangh nyei sic, mv gunv haaix nyungc yaac baac benx fuqv bun taux mbuo, bun mbuo haih mengh baeqc gorngv zoux haaix nyungc mbuo buangv hnyouv, mv zeiz weic haaix nyungc mbuo buangv hnyouv. Naaiv naaic mbuo muangx longx joux waac orqc. Bun mbuo haih mengh gorngv zoux haaix nyungc mbuo buangh nyei sic, mv zeiz weic haaix nyungc mbuo buangh nyei sic. Yiem naanc zingh gu'nyuoz naaic hnangv nor, yiem naanc zingh, kuonx naanc, kouv naanc nyei mienh naaic, se gorngv ninh mbuo haih bieqc hnyouv zoux haaix nyungc ninh mbuo buangh, mv zeiz weic haaix nyungc ninh mbuo buangh nor, ganh nyungc nyei. Maaih deix mienh yietv buangh zuqc nor, ninh gorngv, zoux haaix nyungc yie dorngc Tin-Hungh fai? Yie haiz maaih deix mienh gorngv, mv gunv ninh mbuo zaux mun daaih, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, nyiemc naaiv nyiemc wuov nyei zuiz fai orqc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen mbuo mouz laanh maaih mun fih hnangv. Weic zuiz naaic baengc ziex nyungc naaic zuqc fih hnangv nzengc. Mv gunv meih sienx mv sienx, meih daaih maaih fih hnangv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo, maaih Tin-Hungh dorh jienv mbuo, maaih Tin-Hungh nunz mbuo nyei hnyouv bun mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Yesu mienh, mbuo duqv Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo camv haic. Mbuo zuqc jangx jienv naaic. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc benx longx nyei fangx, longx nyei nyungc zeiv, longx nyei mbiuv bun taux dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo se longc ziex hlaax nyieqc nyei hoqc taux norm hoc dauh. Yesu mienh mbuo zuqc zuangv, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, nor mv zeiz yiem naaiv baamh gen maaih ziex setv ziex nzangh ziex nyungc nyei. Mv baac ei Ging-Sou, dongh mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu nor, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Nor mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo buatc duqv fangx, buatc duqv nyungc zeiv, buatc duqv mbiuv gorngv, Ov, naaic sienx Yesu mienh. Mv sienx Yesu mienh ninh mbuo hnangv nor zoux, sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor zoux. Hnangv An^ti^okc Zingh nor gorngv naaic gan Yesu guanh mienh. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv haaix nor Hnangv haaix nor oc, biux mengh gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh? Hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh benx Yesu nyei mienh oc. Yesu nyei mienh biux mengh ninh mbuo se Yesu nyei mienh yiem ziex nyungc. Ninh mbuo zoux ninh mbuo ziangh nyei yietc nyungc ninh mbuo haih biux mengh. Se gorngv yietc nyungc ninh haih biux mengh naaic, yiem Tin-Hungh liouc njiec nyei fuqv bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo yaac zuqc hnangv wuom-ginv, wuom-guaengv nor, mbuo buatc pipe fai oc, wuov zanc mbuo longc wuom-ginv longc hlauv zoux daaih oc. Mv baac ih zanc mbuo longc pipe zoux daaih, wuom liouc, wuom yiem wuov gorn liouc daaih. Mbuo naaic mbuo zuqc benx wuom-guaengv, benx wuom-ginv, liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Wuom naaic hnangv Tin-Hungh fuqv liouc njiec bun taux Tin-Hungh nyei mienh. Wuom naaic se gorngv mbuo mv liouc nor, mbuo zaangh jienv wuov ongx nor, deix wuom benx deix dingc dongh nyei wuom mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc liouc. Se gorngv mbuo jaa liouc nor, deix wuom jaa cing, jaa longx. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mv gunv bun haaix nyungc fuqv mbuo oc, mbuo liouc, liouc njiec bun taux mienh, Tin-Hungh jaa ceix fuqv oc. Naaiv Janx nyei waac gorngv haaix nyungc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, mv dungx ba'laqc nanv duqv zietc gorx. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv daaih mbuo nanv jienv zietc gorx nor, mbuo mv maaih buoz koi jienv aengx zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv daaih mbuo zaeng jienv hnangv, hnangv nor nor, yaac hungh heic nyei bun cuotv, yaac hungh heic aengx duqv bieqc yiem mbuo nyei buoz zaangv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo saauv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv oc, mbuo gengh saauv mv hingh, saauv mv nzengc. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi oc, mbuo ih hnoi mbuo corc maaih maengc ziangh jienv nyei, mbuo gengh saauv mv nzengc Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo zueiz jienv naaiv oc, corc mbuo maaih sin wangc siangx oc, naaic benx mbuo jaaix jiex nyei zinh zoih. Mbuo maaih yiem naaiv seix zaangc nor, corc mbuo sin wangc siangx naaic jaaix jiex bun mbuo maaih, weic zuqc maaih ziex dauh baamh gen nyei ga'naaiv ninh mbuo maaih nyei oc, mv baac ninh mbuo sin zaangc mv wangc siangx daaih hoic jienv ninh mbuo. Yesu mienh ih hnoi oc, mbuo mv gunv gorngv mbuo buangh longx fai buangh ciouv, hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 28 nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, longx fai ciouv, mbuo baamh mienh funx daaih oc, mv baac ei Tin-Hungh nyei m'zing naaic, nyungc-nyungc sic cuotv daaih benx longx nyei bun taux mbuo, benx fuqv bun taux mbuo, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh se ceix fuqv nyei Ziouv. Mbuo duqv njoux, duqv njoux nyei zuiz-mienh, mbuo gengh benx zipv fuqv nyei mienh. Mbuo duqv zipv fuqv gengh longx gorx se Yesu mienh. Yesu mienh duqv zipv Ziouv nyei en, duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv njoux naaic benx ninh nyei domh fuqv. Mbuo duqv buoqc zaangc ninh naaic benx ninh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo haih ceng haih fu-sux naaic benx ninh nyei fuqv. Mbuo haih gapv zunv, mbuo haih taux norm deic-bung daaih benx ninh nyei fuqv bun taux mbuo. Yesu mienh duqv Ziouv ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo benx fuqv nyei wuom-ginv. Mbuo benx fuqv nyei wuom-guaengv liouc fuqv bun taux mienh. Mbuo mv dungx zuov jienv oc, mbuo nzuonx seix mbuo sai liouc fuqv bun taux mbuo hmuangv doic. Ziangh seix ziouc mbuo liouc aqv. Mv daan gorngv bun taux mbuo hmuangv doic hnangv, bun taux mienh. Setv mueiz yie doqc i yiemc Ging-Sou, Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic se yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc nyei njang wuov dauh ceix bun mbuo. Nyungc-nyungc longx nyei mbuo maaih, se Tin-Hungh bun mbuo daaih. Maaih deix gorngv, Yie ganh nyei buonv-zeic, yie ganh qaqv zoux daaih, yie ganh doqc sou bietv daaih, yie ganh mingh zoux, mv zeiz oc. Haaix dauh bun mbuo maaih qaqv, haaix dauh bun mbuo maaih qiex, haaix dauh bun mbuo maaih qangx haih zoux, Tin-Hungh ganh dauh hnangv. Nyungc-nyungc longx nyei, nyungc-nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Yesu mienh za'gengh oix zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, nqa'haav laai wuov yiemc, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Mbuo zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh ceix nyei fuqv. Weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh weic mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo buatc Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mv yiemc Ging-Sou. Mbuo zuqc ceng oc, haaix nyungc? Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc weic Zaangc Diex. Weic Yesu mbuo duqv juangc maengc ziangh, weic Zaangc Diex zoux nyei gong, Zaangc Diex bun Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong bun taux mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo saauv mv nzengc. Hnangv yie gorngv nor, daaih hnangv yie gorngv nor, corc mbuo maaih fu'jueiv oc, naaic benx Tin-Hungh fuqv. Mv gunv mbuo fu'jueiv muangx mbuo nyei waac fai mv muangx, yaac benx fuqv bun mbuo duqv fu'jueiv daaih, weic zuqc maaih mienh mv haih maaih gu'nguaaz. Hnangv nor nor mbuo buatc oc, nzunc baav naaic mbuo zuqc a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv. Nzunc baav naaic mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic nyei. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Nzunc baav mbuo mv hnamv ninh mbuo zoux nyei sic nyei. Mv baac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux jienv mbuo mingh tin-dorngh naaic mbuo nyei fu'jueiv. So mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh zueiz jienv naaiv oc, naaic Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo maaih auv maaih nqox naaic Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc fuqv oc. Mbuo haih maaih qiex tauv zuqc Tin-Hungh fuqv. Weic naaic mbuo gengh zuqc laengz zingh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih nyei fuqv, meih nyei en bun taux yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo gengh gorngv nzengc, Zaangc Diex. Laengz zingh gengh mv gaux, weic zuqc meih nyei en bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo zueiz jienv naaiv haih haiz meih nyei doz ih hnoi nyei mienh, fai yiem jaa-sic yiem ganh norm guoqv nyei mienh haih haiz doz nyei mienh, Zaangc Diex, naaiv biux mengh meih nyei fuqv liouc njiec daaih bun taux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo duqv haiz taux gorngv meih nyei fuqv gengh longx haic bun yie mbuo. Zaangc Diex, zeiz nyei maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh yiem ninh mbuo maengc, maaih ziex nyungc hoic jienv ninh mbuo. Ninh mbuo hnamv daaih daaih naaic mv zeiz fuqv bun taux ninh mbuo, mv baac zien-zien cuotv ninh mbuo mangc taux ninh mbuo maengc, naaiv benx fuqv bun taux ninh mbuo. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo hiuv duqv diev kouv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo Ziouv diev kouv weic ninh mbuo, maaih buonc caux ninh mbuo Ziouv siouc kouv. Mv daan hnangv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem tin-dorngh ndongc haaix njien-youh, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv jaa ngorc tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo buangh nyei kouv naanc. Naaiv se benx fuqv. Se gorngv yie mbuo mv buangh kouv naanc, kuonx naanc, naanc zingh yiem naaiv baamh gen, yie mbuo hnyouv mv ngorc taux tin-dorngh. Yie mbuo mv hnyouv mv hnamv taux tin-dorngh. Yie mbuo hnyouv mv hanc taux tin-dorngh. Weic naaic, Zaangc Diex, yie mbuo buangh zuqc nyei sic, tov Ziouv longc yie mbuo buangh nyei sic sinx yie mbuo nyei sienx fim, pai guangc yie mbuo hnyouv hanc nyei jauv, hanc nyei zienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo zunv dingc yie mbuo hnyouv, mangc dingc Yesu, dongh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei sienx fim haih wuonv, haih sienx taux daauh taux mueiz, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Deix baav ninh mbuo hnamv taux gorngv, O, yie mbuo buangh nyei daaih haaix jangx mv zeiz tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv, Zaangc Diex. Yie mbuo buangh zuqc nyei sic haaix jangx yie mbuo yiem deic-bung-huaang, deic-bung mv maaih nyungc wuom, deic-bung haanz, liemh nyungc-nyungc zuangx mv cuotv nyei deic-bung, gengh buatc nyungc-nyungc gengh kouv, nie-mbung buonc mingh buonc daaih bieqc yie mbuo m'zing, sai-ziou buonc mingh buonc daaih zuqc taux yie mbuo, Zaangc Diex. Zeiz nyei. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc, ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo korv-lienh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei kuonx naanc, kouv naanc nyei mienh, buangh zuqc naanc zingh nyei mienh. Yaac njaaux yie mbuo hnangv nor caux Ziouv jiu tong daux gaux weic ninh mbuo, Zaangc Diex. Zaangc Diex, zien nyei, mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc, Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen yie mbuo buangh caamx baav hnangv, mv haih beiv taux yietc liuz orn-lorqc njien-youh yiem tin-dorngh. Weic naaiv bun yie mbuo mouz laanh mienh hnangv Ko^lo^si Sou gorngv nor, oix zuqc zunv yie mbuo nyei hnyouv mangc dingc yie mbuo gu'nguaaic, yie mbuo tin-dorngh nyei oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih ken yie mbuo yiem ziex norm dorngx nzuonx daaih haiz taux meih doz, bun yie mbuo mv daan gorngv haiz meih nyei waac, bun yie mbuo haih hnamv meih waac, nzuonx mingh haih zaah corngh meih nyei waac, mv baac nzuonx mingh haih ei jienv meih waac ziangh, ei jienv meih waac zoux, bun yie mbuo benx sienx Yesu mienh, dongh sienx ei Ging-Sou nyei mienh, mv zeiz sienx taux, mv baac sienx kaux muangx waac nyei mienh oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.